Hello abale ndi alongo, ine ndi m'bale wanu Victor Khaula. Ndifuna ndikulandireni nonse mu nthawiyi pamene ndili ndi nkhani ina imene ndikufuna ndikambe nanu. Ndithu ndi zoonadi kuti tili kumapeto kwa nthawi. Monga Baibulo linafotokoza pa Mateyu 24 vesi ya 12, mawuwa apherezedwa, mawuwa akwaniritsidwa pa zinthu zimene zikuchitika m'masiku ano, chifukwa Baibulo likuti chifukwa cha kuyipa kwa anthu mitima, chikondi cha pa abale chizazilala. Lero ndikuyankhula pano, chikondi cha pa ubale chinazilala m'malo osiyanasiyana. Anthu leroli sakukondanayi. Ineyo ndimakumbukira ndili mwana, ndithu zinali zija zonena kuti timakhala anthu osaopanayi, timakhala anthu omaziwa kuti ndife ana kamodzi, sitimachitirana nkhwidzi pakati pa wina ndi mnzake ayi, kumakhala kukondana. Leroli ndi zinthu zosadabwisa kumva kunena kuti anthu abere limodzi akukangana, ena ngakhale kufika povulazana, ena ngakhale kuphana kumene. Leroli anthu obadwa banja limodzi zikumafika ponena kuti mwina chifukwa kuti wina akuchita bwino, abale ake ndikumuwukira, monga mmene zidachitikira ku banja limeneno la Yakobo kuti Yosefe anadedwa ndi abale ake. Lero zikuchitika kuti anthu m'banja limodzi akupezeka kuti akukhala odana. Mwinatu ena simungathe kumvesesa. Kodi inu mukudziwa kuti mmene tikuyankhula pano alipo anthu ena mwina ndi achemwali awo kapena ndi alongo awo kapena even ndi amayi awo amene mpaka na lero sakuyankhula naye? Koma chomvetsa chisoni ndi chonena kuti anthu oterowo amakhalanso otanganidwa ndi ntchito za Mulungu ndi maudindo osiyanasiyana. Akati alalikire mu mpingo, aliyense nkumafika ponena kuti atukula mpingo tu alalikira, amayi adolika alalikira, amayi amvano awa ndithu uthenga aupereka, kaya ndi atsogoleri awa ndithu ndi auzimu. Lero anthu ambiri amene amaoneka auzimu mukakumana nawo tsiku la Sabata, komano muwaone kuti kodi iwo maubale awo ndi otani pakati pa iwo ndi abale awo kubanja kwawo, mwina ngakhale ndi akazi wawo kumene. Anthu ambiri leroli timaoneka ngati ndife okondana mwina chifukwa kuti takhala pagulu. Alipo anthu enatu amatha kupitira limodzi ku tchalichi, ngakhale bambo ndi mayi kukhala pa mpando umodzi, komano ku tchalichiko nkumamwetulira, koma ili kuli kumwetulira kobera, kongomwetulira chifukwa sakufuna anthu azindikire kuti pakati pawo pali kusagwirizana. Ine ndikufuna ndikupempheni abale ndi alongo kunena kuti ino si nthawi yomakhala ndi mkwiyo ndi wina aliyense. Kodi inu mukudziwa kuti alipo anthu ena amene amafa mwadzidzidzi? M'bale wanu amene simukumuyankhulayo kapena m'bale wanu amene simukulola kuti mukhululukiraneyo, tsiku lina china chake chidzachitika chonena kuti mwina inu mawu kungotha osayankhulanso ayi. Ndikwabwino kunena kuti ifeyo monga Akhristu tisakhale ifeyo amene tikhale okwaniritsa malemba ayi, kumapezeka kuti no tikudana. Tikati tichoke pamenepo ngakhale kupita muzintchito, alipo anthu ena, anthu amene amakhala abwino ku tchalichi, koma akapita ku ntchito anthu nkumati, "Komatu pa kampani pano ngati pali munthu wankhanza ndiye awa." Komano ku mpingo kwawo ndi munthu wodalirika, ndi munthu wokhulupirika. Akafika ku tchalichi amayankhulana ndi wina aliyense, kumwetulira, kunyamulana anthu osiyanasiyana, kuoneka munthu wansangala. Koma akakhala ali ku ntchito anthu adawapasa mayina osiyanasiyana. Kodi mukudziwa ena anu mwinatu ndi Afarao, ena anu adakupasani mayina kuti ndi Aidi Amini chifukwa chokuonani zimene mumapanga kufanana ndi anthu amenewo, chifukwa adachita zinthu zoyipa zosiyanasiyana. Mkhristu ndi kwabwino akhale wokhulupirika, osati tsiku la Sabatayi. Chimene ine ndapeza ndi chonena kuti anthu ambiri timakhala okhulupirika tikakhala kuti tili kutchalichi kapena pa tsiku la Sabata. Chikhristu chathu chili compartmentalized, kapena kuti Chikhristu chathu chimangokhala pa tsiku limenelo limwe tikapembeza. Tikangopembeza kutuluka, timachisiya komweko. Leroli anthu ambiri mwina tikumasokoneza, tikuganiza ngati kuti Chikhristu chimakhala ku tchalichi. Koma dziwani kuti ku tchalichi ndi malo amene amangotikonzesera kuti ifeyo tikapite kunja tikatumikire. Ndi chifukwa chake timati church Ndi building kapena ndi malo ameneno anthu timakasonkhana, komano church chenichenicho ndife. Taonani lero ma church adatsekedwa, koma ifeyo ngati church tidakalipobe. Ndi chifukwa chake ngakhale sitikupita ku malo amene adamangidwa monga kukomanira napo, Mulungu akufuna kuti inuyo monga tchalitchi mukhale kalata. Si uja Paulo adanena kuti inu Akhristu ndinu kalata, kalata imene anthu kumene kulikonse mukupita amawerenga za inu. Kodi mavalidwe anu, mayankhulidwe anu, mmene mmamwetulira, mmene mmayang'anira, kodi inu, inetu pena pake sindimadziwa kuti kuyang'ananso kungathe kumufowoketsa munthu. Ndakumana nawo anthu ena amene adandifotokozera kuti inetu kutchalitchi kuja sindibwera chifukwa ee diso limene anandipasa akuti naona kuti ayi linali lachiweruzo. Mwina nkutheka kuti inuyo kuyang'ana kwanu simmadziwa kuti ndi mwachipongwe kapena simmadziwa kuti mmaopseza, koma nthawi zina ndifake kuli kwabwino kumafunsa ku anthu ena kuti kodi ine mmene ndimayang'anira ndimaopseza, ndimaoneka motani? Anthu amene ali achilungamo azakuwuzani. Umatha kuphunzira makhalidwe abwino. Alipo anthu ena tikafuna kumuyang'ana munthu timamuyang'ana mopyoza, monena kuti munthu uja amafika poganiza kuti kapena sindinavale bwino, kapena sindinalandiridwe. Ngakhalenso nthawi zina mmene ifeyo timachitira ndi anthu, timaonesa kuwakonda ena, mwina kuwapasa moni ena, kuwasiya ena, ena nkuwafunsa kuti kodi kunyumba kuli bwanji, kamene ena osawafunsa ayi. Mulungu akufuna tikondane wina ndi mnzake. Pamene wina akuchitira zoyipa, iweyo ubwezere chabwino, chifukwa akuti sitingakonze choyipa pochita chabwino ayi. Komano ifeyo sitingakonze choyipa pobwezera choyipa, koma tigonjese choyipa pochita zinthu zabwino. Zimenezo ndi zimene Mulungu wakumwamba akufuna. Ndi chifukwa Yesu ananena kuti tizipempherera adani wathu, chifukwa pamene tipempherera adani wathu, Mulungu amatipanga ndi kutifewesa mtima wathu kuti tiwakhululukire. Sizingatheke kuti tsiku lonse uzimpempherera mdani wako nupitirira kumudabe ayi. Koma ambiri leroli tikakhala kuti tili ndi adani, ngati timapemphera timangowafunira zoyipa. Koma tiwapempherere kuti Mulungu awadalitse, tiwapempherere kuti Mulungu awathangate. Powapempherera iwo zimatipanganso ife kuchosa mtima womva kuti ife sitinalakwise. Mulungu atithandize ife kunena kuti pamene tili Akhristu tikhale okondana kuyambira ku banja. Anthu asamadabwe mukabwera ku tchalitchi kapena mukapita ku gulu mukusekerera nkumati koma adadi kunyumba sasekerera, kapena amuna anga sasekerera, kapena nthano zina zimene mmanena mukapita koyenda, akazi anu asamakazimvere koyenda. Mukunyumba kukhale koyambira kuti no mukakondane wina ndi mnzake. Sibwino choncho kuti no ndi mayi anu kapena ndi bambo anu kapena ndi chemwali anu simukuyankhulana nawo ayi. Ndifuna ndikupempheni ndisanamalize tsiku lalo kuti ngati muli ndi m'bale wanu amene simukuyankhulana naye, zichepeseni. Musadikire kuti iyeyo ndi amene angabwere kudzakupepesani. Fa nthawi zina anthu timaganiza kuti ayambe ndi iyeyo, koma inuyo ngati Mkhristu muli ndi udindo wopita kukapanga initiate, wopita kukayambisa kukambirana, chifukwa Mulungu akufuna kunena kuti inu ndi ine tikhale pamodzi ndipo tikambirane. Mukakambirana ndi m'bale wanuyo, mwapindula iyeyo komanso mwazipindula inuyo. Ndi wodala amene amakondana wina ndi mnzake. Ufumu wa Mulungu wakhazikika pa chikondi. Chotero Ambuye akudaliseni, akusamalireni kuti tikhale okondana. Ngati muli naye m'bale wanu chonde amene simukuyankhulana naye, tapezani mpata mukamuyankhule, mugwirane naye chanza, mupemphere naye. Ngati akanike, vuto silikhala la inu ayi, koma kuti muyesese kakuyitana munthu wina kapena wina ndi mnzake kuti muthandizane. Ndipo mukagonjesa kapena kuti mukamuthangata iyeyo navomereza, inuyo mwapindula kwaukulu, chifukwa nonse muli muchiyanjano ndi Mulungu wakumwamba. Koma ngati apitiriza kusakuvomereza kukhululukiranako, vuto silikhala pa inu ayi, likhala pa iyeyo amene ali wokanika. Ambuye akudaliseni pamene mukusinkhasinkha kuti mukhale okondana wina ndi mnzake, komanso ngati pali ena amene simmalephera kupeza mpata wowakhululukira, mukawakhululukire kuti Ambuye akudaliseni. Munali ndi ine m'bale wanu Victor Khaula. Tidzakumanenso tsiku lina pamene tizabwere ndi phunziro lina. Ambuye akudaliseni.